Maray na udto sa Indogabos mga tugang ininang kabilugan kan mga baretang unya na pagkaaga digdi sa radyo DZGB. Kabibuan sa Indo magiging tagapagbaretang unya na pagkaudto. Ako po si Renz. Ako po si Angel Mustaza. Sa pamayo kan mga darakulang bareta sa lado lokal, kampanya kontra sa tubada puga-pugang unyan. Albay PPO padagos kan sa indang pakikipagtambangan sa komunidad. Estudyante nagtatabang na matuoran ang mga aki sa barangay. Mga residentes pinaugmakan ang probinsyano party list sa pag-agi nin lugaw. Sa lado nasyonal, epekto kan sarong simanang ECQ pwedeng magresulta sa mga masunod na aldaw. Dugang na modular facilities ipapagibo. Mga apektado kan ECQ tatawanan ayuda pinansyal. Pagsaranin mga korte, pinalawig kan Korte Suprema. Bareta sa ibang nasyon, sospechado sa pag-atake sa Capitol Hills, bidbid na. Sa sports sa Philippine Azkals, masabak para sa 2022 FIFA World Cup Asian Qualifiers. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang bareta ngiliyato sa Indo kan Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix, awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business and Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix, mabibili sa mga drugstore at supermarkets nationwide. Buga-pugang ngunyan ang operasyon kan mga polis kontra sa padagos sa pagtupada sa mga barangay sa kapalibutan kan Albay. Hindi matapos man ang taranan na nianggad na sabihan ng mga parabulang na dahil magtupada maski nga ni haloy na ining pinagbawal dahil sa implementasyon kan minimum health protocols kontra sa COVID-19. Sinabi kan Albay PNP Provincial Office na base sa mga informasyon na nakabot sa inda, kadakol na tupadahan ang sinakyada kung saan nagkapirang personang nadakop pati na ang mga manok asin iba pa. Ang baretang ini hatod sa Indokan Wilkins Distilled, most recommended by doctors. Pagtarabangan, pagkasararo asin pag-asikaso, pasiring sa kauswagan, asin katarangkilohan. Ini ang tema sa barangayan na ginibukan Albay PNP Provincial Office sa pangingenot ni Albay PPO Director Police Colonel Abogado Arnold Santiago asin iba pang stakeholders kasunod kan ginibo nidang aktibidad sa Muslim community sa Barangay Paulog, Ligao City. Maabot sa 50 membro kan Muslim communities ay nag-atendir kung sa sindat na tauan in mga relief goods, educational supplies, feeding program, libreng gupit, medical mission, libreng pintura asin pag-irahay sa mga naraot na classrooms kan sa indang mga estudyanteng Muslim. Ang baretang ini hatod sa Indokan United Home. Bahay ko to, protektado ng United Home. Lugaw is essential. Idang pinatunayan kan ang probinsyano party list kung saan sindan ng kaiguaning lakdang na matawanan ng libreng lugaw ang mga residentes kan barangay na nagatindir sa banal na misa kasod mang aga may kinaraman sa aldaw ng pagkabuhay ni Kristo. Ang grupo ni ang probinsyano party list Representative Alfred de los Santos nagdayo sa Pilar Sorsogon asin ma nito Albay para magtaon ng libreng lugaw sa mga residentes. Siyan sinabi na ini sarong simpleng paagi para mapaugmalamang ang mga residentes kan barangay. Ang baretang ini hatod sa Indokan Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Itinagama ni Joey Lobrin, estudyante sa kolehiyo ang sa iyang libreng oras kung Sabado para magturo sa mga aki sa sendang lugar sa Pilar Sorsogon. Gusto ni Lobrin na primer anyo sa broadcasting course na mga katabang man sa pag-aadal lalo na sa ngunya na nabago ang sistema nin edukasyon dahilan sa epekto kan COVID-19. Sa iyang sinabi na pinunan niya kan Pebrero ang pagturo sa mga aki sa barangay Kalungay kanasabing banwaan asin inapod niya ining tulay sa pagkaakod. Idinagdag pa man ni Lobrin na maski dahin na ni face-to-face classes, dahi man pwedeng mapundoan pagkaakod kan mga aki maski nasa harong sa naang mga ini. Ang baretang ini hatod sa Indokan Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Paramiantas na bawalan paglaog sa probinsya kan Sorsogon kan mga grupo kan motorcycle riders halis sa mga iba-ibang lugar takaning mag-ride sa sin magpasyar. Dahil naman kan padago sa paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa indang probinsya.
Sayon kay Dong Mendoza, tagapagtaram kan gobyerno probinsyal kan Sorsogon na objeto kan nasabing kasuguan ni Gobernador Chis Escudero na mapreventaran ang paglaog kan mga motorista na posibleng positibo sa COVID-19. Paliwanag ni Mendoza, ang mga personang hali sa laog kan Bicol ang pinagtutugutan na maglaog sa Sorsogon na siwa ng binagahagad na anuman na dokumento. Mantang ang mga hali sa National Capital Region na sinibapang mga nasa high-risk area na obligadong magpresentar ni negatibong resulta kan RT-PCR test tanganin dayon na ipairarom sa kwarantina. Sa kunyan, padagos panggiraray ang pangaponan na simpagi romdom ninda sa mga sorsoganan na sin publiko na magsunod sa eksistidong minimum health protocols. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nangapunan sa Department of Interior and Local Government, Bicol Regional Director, as in Interagency Task Force sa Chairman Attorney Anthony Nuida sa mga biyahero, as in mga personang may planong mag-uli sa probinsya alagad waraan ng preparadong mga dokumentos na ibitaran na ang pagbiyahe. Katakod inikan man nakakaabot sa iyang impormasyon na may mga persona man giraray na nakakalaog as in nakakalusot sa mga border control na warang swab test as in nagagamit ng mga peking dokumentos. Sigun kay Nuida, nakatalaan man na mag-urulay ang mga membros kan IATF Bicol kung paano mas mapapakusog ang mga border control checkpoint sa mga linderos kan kada probinsya. Alag na taong asigurasyon si Nuida na papabalikon ni asin papaulion sa mga lugar na pinaghalian ang mga personang mapalyar na magpresentar ng negatibong resulta kan swab test asin iba pang dokumentos. Siring man makakampang sa magakanigong penalidad ang mga personang mapapatunayan na nagagamit nin peking dokumentos. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Masimbagan ang mga agrangay reklamo asin pangangaipo kan mga walk-in customers. Idanobeto kan pagbabago sa schedule na hanggang alas 3 na sananin hapon ang Customer Support Desk kan Albay Power and Energy Corporation o APEC. Basado sa abiso kan APEC na pinalwas ni General Manager Apo Alvarez, hanggang alas 3 din hapon ang serbisyo kan nasabing service desk, initanganing matawalan ng pagkakataon asin panahon ang sendang mga personalized na masimbagan ang mga reklamo kan mga konsumidores. Siring man maibitaran ang pagsurosoan asin masunod ang social distancing. Bantang, sigun sa nasabing korporasyon na may mga naka-assign na persona na masimbag kan mga concern sa Facebook, email, website asin call center hotlines. Dai magtubod sa mga istorya asin mga post sa social media, imbes magkondukta nin investigasyon ang asin magpasiring sa testing center tanganing maaraman kung piraan mga biyahero na wara nin swab test ang ipinarom sa test. Ini ang tinawan doon sa DZGB News ni Police Chief of Police o ni Pulangi Chief of Police Police Lieutenant Colonel James Ronatay kung sa iyang sinabi na warang katotohanan ang mga espekulasyon ka nagakapira na sindahan bako istrikto sa pagrekisa kan mga dokumentos kan mga mauruli asin malaog sa probinsya kan Albay. Paliwanag kan opisyal ang negatibong resulta kan COVID-19 test result ang primero ni dang pigahagad. Siring man ang mga personang warang dokumento na hali sa luwas kan rehiyon, iyo ang pigtatawan nin option kung sindaan matugot na magpararom sa testing asin ang mga dai matugot, iyo ang magpatest, iyo ang pagpapabalik sa mga lugar kung sa insinda hali. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay ni. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is a generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe
Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossom's Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin Luna po, sa bahay ko, etsyapwera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po, para etsyapwera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Get in touch with APE. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, ape.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@ape.net.ph. APE, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Try the New Coke kasama for only 39 pesos SRP. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP.
Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Ngunyan sa mga baleta sa lado nasyonal. Sinabi kan Okta Research Group na posibleng abutan pa ning sarong semana ang pagdakol kan kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sinabi ni Professor Ranjit Rai na maski hababa ang virus sa Metro Manila, ay man pwedeng sa yumana langkaw pa man girara ang kaso kay ni sa iba pang mga syudad. Siyang sinabi na ini ang rason kung natay pinagrekomendar kan research team na ibalik sa Modified Enhanced Community Quarantine ang NCR Plus matapos ining ipairaron sa mas maigpit na restrictions. Sa iyang pinaliwanag na kung ibabalikan NCR sa General Community Quarantine, siguradong mawaranin sa isa ay ang mga ginibong lakdang kan gobyerno kontra sa COVID-19. Mapatindog ang gobyerno nin kadagdagan ng mga modular facilities para kuon ang mga individual na tinamaan nin COVID-19 na dahil ma-admit sa mga ospital dahil okupado na ang mga bed capacity kay ni. Sigun kay National Task Force Against COVID-19 spokesman, retired Major General Restituto Padilla, na ang mga modular facilities na iniapera pa sa mga ibinugtakan DPWH sa mga ospital. Napag-araman na kaibahan sa mga ospital sa National Capital Region o NCR ang naghahagad maning dagdag na modular facilities na iyon mga minasunod: San Lazaro Hospital, Tondo Medical Hospital, National Center for Mental Health, asin Lung Center of the Philippines, asin iba pa. Magigiramduman na bago pa ini, wala to unaan pangapudan kan mga kongresista sa gobyerno na tutukon ang naglalala na sitwasyon darakan pandemya. Sigun kay Senador Sani Angara na dapat tulos na mailangkaw ang bed capacity sa mga ospital sa nasyon para wara ng mga pasyente ang masasayumahan na ma-admit asin matauanin tulos na atensyong medikal. Mantang sa Senador Joel Villanueva naman pinag-insistir na dapat magkaigwanin battle plan ang gobyerno para dagos ng madicongest ang mga ospital sa mga lugar na nasa enhanced community quarantine dahil sa completely overwhelmed na ang mga ini. Sinabi ni National Task Force Against COVID-19 Medical Expert Dr. Ted Herbosa na ang kamugtakan kan enhanced community quarantine sa Metro Manila sin mga kataranin na probinsya dapat padagos na ipasunod sa gudan bilang kan mga pasyenteng may COVID-19 na naidadara sa ospital nagbaba na. Ilan sa iyang pahayag matapos palawigon pa ang ECQ sa National Capital Region Plus ninsaro pang simana pungunya na aldaw. Siyang sinabi na kung dahil pakaya kan mga ospital dahil nang una pagbawiyon ng ECQ. Dinagdag pa man ni Herbosa na bako man sana kamawotan kay ni na mapugulan ng pandemya kundi maprotehiran ang healthcare system sa overcapacity.
Nangapudan si Marikina Representative Estela Kimbo sa gobyerno na magpautob nin household lockdown sa hampang kang surge nin COVID-19 sa nasyon. Sa sarong statement, sinabi kan ekonomistang kongresista na kaipuan na magkaigwanin mas dakol pang localized lockdown para mapugolan ang paglakop pa kan COVID-19. Sigun kay Kimbo, ang sarong harong na igwang COVID-19 COVID positive patient kay puwa na ipairarom sa lockdown asin gabos na mga pangenot na pangangaipo kan mga naka-star degree, iyo ang dapat na magkaigwas sa inda sa tabang kanman kan mga local government units. Importante man na matawan sindan insufficienting cash asin bako sa na in-kind assistance a pera sa sick leave para sa nagtatrabahong miyembro kan household. Enot kay ni pinag-anunsyo kan gobyerno ang pagpapalawig din sa rupang semana sa Enhanced Community Quarantine o ECQ status sa mga lugar na sakop kang NCR o National Capital Region Plus dahil sa padagos na pag-itaas kan COVID-19 cases sa nasyon. Sinabi ni Kimbo na mawaranin sa isay ang pagpapalawig sa ECQ kung daiman mabaguhon kan Department of Health ang approach kay ni sa pagresolbir sa mga problemang hatod kang pandemya. Ang mga pasyente ng COVID-19 na may mild symptoms man sanan pwede nang bulungon sa harong sa tao kan sobra ng kapasidad sa mga ospital. Idenpay ni Dr. Ron Jean Solante, sarong infectious disease expert sa pagsasabi na daimang kay po na daron sa ospital. Ang mga pasyente na may mild symptoms asin kundi kay puan sanang i-isolate sa harong. Ipinilawanag niya na kung may abo, kalintura, asin kung dain napapagal sa hinangos, ang gustong sabihin na pwedeng sa harong na sa nainita wanan ng fluid rehydration, pag-inom ng tubig, pagkakana sinobserbaran sin monitor asin kung halangkaw pa ang kalintura, tawanan din paracetamol. Inanunsyo kan Lung Center of the Philippines o LCP na nasa 200% capacity na ang sa indang emergency room, mantang uminabot na sa 100% capacity ang sa indang COVID-19 wards operation. Base sa advisory kan LCP, day nanguna ini maresibinin mga COVID-19 patients na walk-in asin mga transferring na daing koordinasyon sa inda. Kaibahan sa mga daing natutugutan na ma-admit sa indang ospital ang mga selective surgical and non-emergency medical patients o itong mga non-COVID-19 na pasyente. Mahihiling man sa website kan LCP and mga contact numbers na pwedeng apudan kan mga COVID-19 as in non-COVID patients na gustong magkonsulta sa indang mga doktora. Nagkapera mga individual na ang sa indang sinayumahan asin dain na inako dahil paano na ang sa indang ospital asin wara ng bakante. Sinabi ka Department of Interior and Local Government ang mga residentes kan NCR Plus na kwalipikado sa subsidio hali sa gobyerno pwedeng makaresibi kan ayuda sa aga o sa Miyerkules. Sinabi ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya na inidahilan ang gobyerno mapaluwas na ng 22.9 billion pesos na pondo sa mga local government units sa NCR Plus bubble. Siya sinabi ng Department of Finance nagpahayag ng unya na aldaw ipapaluwasan pondo kan Bureau of Treasury sa mga LGU na nasa NCR Plus. Idinagdag pa man ni Malaya na sinda naglalaom na sa agaw sa Miyerkules mapaunaan mga LGU na magtaon ng ayuda sa indang mga konstituentes. Bubukasan ng unya na aldaw ang mega quarantine facility na inaktibar giraray kan Department of Health dahilan man sa padagos na paglangkaw kan kaso nin COVID-19 sa Metro Manila. Sa indang sinabi na ang Quezon Institute bubukasan giraray asin iniigwanin na 112 bed capacity. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na bubukasan ang nasabing pasilidad tanganing mapahiwas ang mga hospital sa Metro Manila na napapanonanin mga pasyente. Sa iyang ipanaliwanag na kaipuan magkaigwanin mga estratehiya sa nasabing quarantine facilities para magamit kan mga ospital bilang step-down facility. Tinawanan nindo ni Vice Presidente Leni Robredo na kulang panin manhay ang 1,000 pesos na ayuda finansyal sa mga pamilyang apektado kan pinalawig na enhanced community quarantine. Silang sinabi na may ayudang itatawang gobyerno alagad sa ditnin marhay ang siring na kantidad kung kaya ini ang problema sa pagpapalawig sa ECQ. Idinagdag pa man ni Robredo na may mga obreros na rin makatrabaho sa laog din sarong simana kung kaya kabrot din marhay ang itatawang ayuda kang gobyerno. Natin umanyan prevent, detect, isolate, treat asin reintegration strategy dahil dadaiman ining kinaiba kan mga nakaaging panahon.
Pinalawig naman kan Supreme Court and physical closure kan gabos na korte asin mga opisina kaini sa National Capital Region o NCR asin mga kataraning na probinsya poon nguna na aldaw, Abril 5 sagod Abril 11. Sa sarong circular, ipinaliwanag kan na Supreme Court na parte an extended closure na inikan sarong simanang extension kan ECQ sa NCR Plus areas na kinabibilangan kan NCR, Bulacan, Cavite, Laguna asin Rizal. Dahilan kaini gabos na naka-schedule na pagdangog sa mga korte na sakop kan ECQ extension iyo ang mantenidong suspendido o pera na sana sa mga urgent court hearings. Dahil sa pinalawig na physical closure, sinabi kan Korte Suprema na ang filing periods kan mga pleadings asin iba pang court submission na itinalaan pon kan Marso 29 sagod Abril 11 iyon extended manin sarong simana pon sa Abril 12. Mantang sinuguman kan SC ang mga office heads na magpautob nin skeletal workforce para matutukan ang mga urgent matters na nangangaipon nin tulos na aksyon kan korte. Bareta sa ibang nasyon, ipinaluwas na kan mga otoridad ang identity kan suspect na minatake sa Capitol Hill na ikinagadan ni sarong pulis. Nambidbidan din na si Noah Green, 25 anyos. Wala man ang criminal record sa mga pulis na nasabing suspect. Ay kiramdoman na linigis kan suspect ang duwang pulis na nagbabantay sa Capitol Hills na ikinagadan kan Capitol Police veteran na si William Billy Evans. Pataos kay ni, nagbaba sa iyang kotse si Evans sa inatake ang mga pulis gamit ang kutsilyo. Dahilan para badilon kan mga pulis ng suspect sa god na magadan. Bendras na nagpaabot pa manin pakidumamay asing kamunduan ang mga opisyal kan US sa pahingenot ni US President Joe Biden asin House Speaker Nancy Pelosi sa nangyaring insidente. Ipinagorden man ni Pelosi ang pagbugtak sa bandera sa half-mast bilang pakidumamay sa pagkagadan kan police officer na inapod pa niyang martir na kaibahan na nagdepensa sa demokrasya kan Amerika. Bareta sa Ladanin Karawat, masabak ang Philippine Askal sa sarong kawat sa China sa Hunyo bilang parte kan 2022 FIFA World Cup Asian Qualifiers. Sinabi kan Asian Football Confederation na ang natatadang kawat para sa qualifiers sa 2022 World Cup World Cup asin na 2023 AFC Asian Cup gigibuon sa centralized venue. Nasa Group A ang Askals asin kasabay ninda ang China, Syria, Maldives asin Guam. Mga kalaban kan Askals ang Guam sa Hunyo 3 mantang makakasabak o mapapasabak sinda kontra sa China sa Hunyo 7 asin Maldives naman sa Hunyo 15. Romeo Sense ang napod ka ng mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa bagong imbensyon na sa indang ipinagpresentar sa merkado. Ang incredible na device na ini pwede makapagpabago kan sa indong oral daw na pagkabuhay-buhay sa paagi kan darang peace and tranquility sa indong harong. Ang Romeo Sense sarong bagong klase ng table lamp na perfect sa anong man na opisina o bedroom. Ang table lamp na ini automatic na mina-adjust ang ilaw depende sa imong pangaipo. Na-adjust kayo ng color kan ilaw as inigwaman nining aroma diffuser na pwedeng bugtakan ng paborito nindang essential oils para ibuga sa ere sa bilog na aldaw. May smartphone app man ini na pwedeng mag-play ng music mantang nagpapahingalo. Istorya na iiba! Dakol na Indonesians ang piring minakuanin inspirasyon gikan sa mga sikat na brand names para gibuhon na pangaran kan sa indang bagong mundag na umboy. Opera sa brand names arugan Google asin Pajero, nagkukuha man ang mga Indonesian parents in baby names gikan sa mga pangyayari o current events. Sarong baby duman ang may pinangaran na may pangaran na karantina, COVID, corona, ang pinag-uurunan asin kinahirakan kan mga Indonesia na social media sites dahil ipinangaran siya sa namamatean tang pandemya. Naglako pa na nakuhaan na birthday greetings tarpulin kan aki sa Twitter asin marikas ining nag-viral sa Indonesian Twitter users. Sa ngunyan, day pamasabutan kung tagasain ang baby asin kung si isay ang mga magurang na nakaisip kan sa iyang pangaran. Pero may uring-uding na nagkaperang Indonesian netizens na posibleng mga millennial ang magurang ni baby karantina, COVID, corona dahil sa riparoho na gusto nindang mag-viral asin maging sikat sa internet ang sa indang aki. Flashback!
Abril 5 kan taon 1964 kan magadan si General Douglas MacArthur sa Walter Reed Medical Center, Washington, D.C. dahil sa biliary cirrhosis. Sa Manila, nagpaluwas ng proclamation si Presidente Diosdado Macapagal para sa deklarasyon ng period of mourning poon Abril 6 sagkod sa aldaw kan paglubong sa bangkay. Si Carlos P. Romulo ang nagpresentar kay Presidente Macapagal sa funeral ni MacArthur, asin si General Douglas MacArthur nagpauso kan I shall return. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGB News Base, padarabang-tabang ni News Director Edwin Peralta, syempre News Manager Mar de la Cruz. Kami po sa inyong naging tagapagbareta kunya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pangalan ni Richard Appstore sa IT, Junapolis Radio Technical, ako po si Angel Mustaza. Day magali, day magpuknata. Masunod na ang programang ISKARAMUSA pagkatapos sa nagkapirang mga pagirumdom. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, unyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DZGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Crown Pharmacy, Ultra Drug Albay, GML Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay, at pagdistansya, mapalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ang magaling na mas pinagaling pa. Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Rich in vitamin C, anti-inflammatory, at rich in antioxidants. Natural Viagra for men and women. Doc F Mixed Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed Herbal Coffee para iwas constipation. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang
Nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Philippine Standard Time, 12:34 in pagkaudto. This time check is brought to you by Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix, awarded at Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix, mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Ano nasa Iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Iskaramusa. Okay talaga ang DZGB. News-minded. It's a beautiful Monday. Tapos na ang pinag-celebrate niya tong Semana Santa. Back to normal na tabi kita ngunya na sa mga aktibidad, sa mga trabaho, sa pang-oral down na pagkabuhay nin mga tao. Welcome po sa programang Iskaramusa. Sagod kita nga launan nin pagkahapon kami man po giraray ang sa inyong mga kaibanan ngunyan. Ako po ang solo-solong solamente. Ang lalaking Totoy noon, pero tito ngayon, tito ng Albay po yan, Renz Luna po. Kaya ba siyempre nga sa kuyang partner. Uy, marahay na pagkaudto, marahay na pagka-Lunes na pagkaudto sa Indo dyan. Ako man po ang kagandahan ng South, Angel Mustaza po. Kumusta ka mo dyan? Kumusta ang celebration kan Semana Santa? Si Iba sa Dakulon ako tito rin sa nagkairiling na nasa dagat. Sana all. Kaso hapon na yan. Oo. Grabe, dyan nga sa pagkakay. Grabe so tao day ng ng parkingan kuya John. Diyan sa may parting hindi pa sa Halik ka na naman, halik kaya ikadumain. Halik ako duman, nag-swimming man. Pero maski nga mainit talaga. Grabing init. Kaso hapon, maski ngunyan tabi, grabing init ngunyan. Kaya ano daw tabi Angel ang pinakadabis gibon pag mainit? Uy, halat nagyulok ako. Inito ng panahon ako, di ko natios talaga. Aram mo Tito Renz, magayon mo niyan, mag-inom ki something na tubig, may halo-halo. Pero aram mo ba Tito Renz? Wait lang, mabelo ako. Para sa mga bago as in first time na mommies, ulay kita. Sabihin ko sa imo, this period is going to blow by super fast. Ngunyan, garudaing katapusan ng banggi as in aldaw. But trust me, bago mo maraman, they'll be reading, walking, then running, then going to school. Kaya i-treasure mo ang kada minuto sa imong aki. The first word, the first steps, the sound, enjoy everything. As in itao mo sa iyan, gabos. And they're surely worth only the best to keep them safe and healthy. Arukan Wilkins Distilled. Ang water na most recommended kan mga doktor and distilled in 8 steps. You're worth a Wilkins, a product of Coca-Cola Company. Yan. Uy, marhay na pagkaudto sa Indo dyan sa mga nag-aantabay ngunit na pagkaudto sa Daraga, sa Legazpi. And dito man paglingawan ang mga nag-aatabay sa Satuya sa DZGB News Online. Sabi kan tugang ko, ate, batiin mo man das hiray, tiga para paibi ni mama. Oy, tiga para sugutan na naman nindo dyan sa barangay Kagbakong si Riley. Tataod naman kaan mapasali na naman iyan. Marhay na udto dyan sa Indo. And sa mga nakaantabay man sa DZGB News Online, sabi ni Ma'am Jesusa Lorica, good noon po. Sabi man ni Sir Saturnino Baracenas,
good afternoon po. Sabi man ni Sir Rene, mga po, good noon. Sabi man ni Sir Jarel Aranya, good noon po. Happy Easter Monday, Tito Renz and Ma'am Angel, also all over the world. Yan. Lahat pinandara plus ako. Mainito na, mainito digdi. Yung mainiton talaga, mainito ng panahon. Oo. Medyo kita may inayos lang tabi, biglang nag-off sa console. But anyways, palagos pa man kita giraray sa mga istorya ngo dyan na pagkaudo. Oy, happy fiesta pa lang dyan sa Barangay San Vicente Grande ta sa Barangay Balinad, Daraga Albay ngunyan ha. Happy fiesta tabi dyan sa Gabos, sa Indo dyan. Bala na kamo kung makapadara ka mong pagkaon. Ay, bawal mo na ng Bawal ang gatherings. Gatherings. Kaya mag-iringat po sa mga mangkipiesta, sa mga harong na dadagusan, lang ki social distancing. Pwede na ito. Sa kaya pong numero 0966-1931-118, 0966-1931-118 sa Smart Command Tabi, 0949-4334-061, 0949-4334-061. And sa kuya mo na numbers sa talk and text 0909-543-4660. And then sa Globe 0915-415-4899. Again 0915-415-4899. Sa gusto magpaabot ng mga greetings. Pati mga reactions. Happy birthday kay Kay Dean. Kay Dean kan sa Dean kan. Ay, oo, si Bem. Kay Sir Eddie C. Eddie C, Sir na Eddie C, long time no see. Mag-kape-kape naman daw kita pa nagtuparan kita dyan sa Sibem, Happiest birthday tabi sa mo, sir. From DZGB family. Marahay na auto kay Ate Ana Marie Lonceras. Nagaantabay sindangon yan sa Kagbako. Speaking of Kagbako, sa bago naging mainit sa pag-uron kan spokesperson kan Sorsogon. Magin man sa programa ni Bipen ni Kasubago, Nata daw iyan araw kayo so nangyari, Pero anyways, stress ka. Nata daw araw kayo ito sinaraduan, pero maski nga doon malinaw baga sa order kan ni Gov Cheese na dapat maglaag ka lang kay border control. Border control. Pero aram na naman sana. Pero ang sabi ni RD kanina, Tito Renz, bawal. Bawal ang siring ka itong, digdi? So, araw ka itong harangan. So, dapat talaga. So, border control lang talaga. Yung nga nang hapot ka sa bago, nagtaram na nga ni Ibaga Sir Nadong na Mendoza. Itutugutan man siya actually talaga ni Gov Cheese. Pero natatagri, nagko-contradict. So, barangay, sa order kang probinsya. Yan ang nangyayari dyan. Hindi, nagko-contradict sa tigataram ni RD Noida na bawal. Tapos, tigutugutan ni Gov Cheese. Yan ang medyo malibong sa communication. Arin duman ang susunodun mo? Ang susunodun ko, kung ano naging kwan kan DILG, tas hindi baga dagan na mamayo nga sa IATF. Kung ano man kwan kan IATF, susursugon man, pwede man. Kugaring, dapat ko na maging malinaw man. Tam mismo na nga ni si Sir Nadong na Mendoza so nagtaram ka subago na may parang may internal arrangements. Yan, internal arrangement. In which, yung mga residentes dyan sa barangay, na araman itong internal arrangement na pinagtataram. Kaya nangyayari lago. Ang hapot dyan, may internal arrangement ba nga bang nangyayari? Dapat ko na kayo ito, maski lamang inagi sa public hearing, pwede pa. Nanganing sa mga residentes man, maaraman kung saan sin na malugar. Araw ka, ayan, siniraduan yan sa may Sogoy. Sogoy? Siniraduan yan sa may Sogoy. Ano pa nakagi ka na dyan, Tito Renz? Day pa, negative Day pa. Day pa ako nakakagi dyan. Sa medyo delikado, day pa ako nagadyan. Hoy, hindi man delikado. Basta wala ka man sabi ka mga nagkadarangog ko. Basta wala ka man sala. Para man akong day man ako, day ko man kabisado. Mag-iba ka duman sa ko. Saan pa? Kagbakong? Baka dyan, day na makabalik di pababa. Grabe ka! Day ko harap mga agihan dyan. Hoy, hindi man, mag-Google Map ka. Mag-Google dyan, Tito Renz, ang day ko, gamay ang agihan dyan. Medyo delikado talaga. Google Map? Grabe ka! Pwedeng Waze dyan? Gagana dyan ang Waze? Hindi ko man na-try ang Waze dyan. Sige na, try ta daw. Okay, sabi ni 031, si Jera, sabi, good nun po Easter Sunday, Easter Monday, Tito Renz and Ma'am Angel from Lacandula Drive, Gogol, Legazpi City. Thanks po. Sabi man na 298, Happy Monday, Kuya Renz at Ma'am Sexy Angel, listening from Mauraro, Miss Emily and my husband, Jaime. Wow, Miss Sexy. Yan dyan sa Ginubatan tabi, Madam na Emily Marayna, Odto tabi sa imo dyan.
Ang requesta kuta nang unyan sa IATF, sa regional IATF, magin man sa mga probinsya, magagwa kay mas malinaw na protocol. Oo, parang uniform protocol para at least day man Magpuon dapat kuta dyan, Angel, sa IATF baga. Kung may order man kuta na susursogon, pababa iyan. Dapat kuta na magayon sa communication dyan. Tanang aning warang mailingan na loho. Araw ito so nangyari dyan sa may barangay Kagbakong, sama sa may Sugoy. Nagkarilibong baga, sabi kang barangay council. Ano sabi kang barangay council, Angel? Iba na ang memorandum order. Pero kayo po na magduman sa barangay hall para mahiling ito. Mahiling. Mahalo ng pamasahe dito, Renz, pa duman, malibot ka. Tapos diba? magabot duman yan, sarado na ngunyan, sayang lang kalakaw mo. Oo, tapos saring katong sitwasyon dito, Renz, duman pa lang nga sa comments, di ka mo nagkakaintindihan. What more kung maduman ka? Dapat ko tayo yan, maging malinaw iyan. Aram mo, dakol ang naggalao man dyan sa lugar na iyan. Alangan man paagin mo pa yan sa may barangay, sa may Putyaw, yan sa Sorsogon. Paano may emergency? Ang concern lang duman dito, Renz, pag may mga emergency, harayuon bagan barangay 70. Pero ang niloktusan mong barangay para makaantos ka rin sa syudad. Sentro. Paano ba daw dyan sa BRTTH? Dahil man sa pag igo na diskwento dyan sa may lugar na yan. Sa yan, pinakaraning masaran ni tabi dyan sa Sorsogon. Pero kuta na, naging malinaw kuta na kung ano so nakasurat, iyo dapat sa implementar. Araw kan order ni Governor Cheese, so pinaka-primero nga ni duman na order baga, daiman daa kasarado ang Sorsogon, fully closed ang Sorsogon, kundi dapat maglaag ng checkpoint o border control. Ano nangyari duman sa border control? Duman naglalaog sa pigtaram, naigwa na da ang internal arrangement, iyo talaga ito, sarado na da ito. Duman malibong, duman nalilibong ang tao. Maski sabihin ito ng sarong barangay sa na iyan apektado, dako lang impact iyan sa mga nagabrayahe dyan. Sa mga taga dyan mismo, isipon ta na, maski sa na yan na grupo nin mga tao, pero ang pinag-uuro ng kadalabilig di, so welfare, so conveniency, so pagiging mas madali, so pangburuay buhay oral daw, kung dyan na sila nagsasaod sa may Sorsogon, mas maray, kaysa magbaba pa rin di sa Legazpi, magsaod pa rin di sa Albay District, harayo naman talaga pala. Medyo malibong talaga, no? Pero anyways, ilingon ta kung magkaigwaman ki... kasi sabi ni RD, papasyaran niya yan na lugar na yan. Magtiwala kita kay RD Noida. Maniwala tayo, and maniwala din tayo kay Gov Cheese. Kasi may reason din naman. Kaya ilingon ta kung masabitan lamang yan ni Governor Cheese, ang agrangay kan mga tao dyan sa Sugoy. Magin man siyempre sumangan taga dyan sa Kagbakong, sa Legazpi. Iyo bagay nangyari, mala mga ibang sa daragaman, iyo man, so pagpalag ka mga truck bagan, at ano nangyari lamang, wala man nangyari, pero... Yan, nagit ka na ba? Ilingon ta, ha? Dati, Lunes ngunyan, Lunes tabi ngunyan, ha? Sabi ni Ma'am na Ruby Mortalia, happy ISKARAMUSA po sa inyong duwa, Sir Renz, Ma'am Angel, batiin ko lang po sa diri ko, happy birthday to me! Hoy, happy birthday! Happy birthday tabi, Ma'am na Ruby Mortalia, dyan sa Brunei Darussalam. Happy birthday po. Tabi sa gabos sa mga tugang nyatong mga Muslim dyan sa Brunei Darussalam. Hoy, advance happy birthday kay Adin. Iyo pala sa aga. Birthday sa aga kan sa Ruming IT. Si Arvin Lalaad. Hoy, ako kang birthday ni Chad. Gari, kairasan ko, di ako nakatana. Siya rin. Kairasan mong pizza. Pizza? Nagali ka na kagad tulos. Ay, nagali din mo ako naglaw. Di ako kadigday. Ay, di ka mo naglaw. Kaya amang palan. Parang nga nito duwang box. Kaya nga ni. Kulang nga ni. Grabe siya. Sabi ni Richard nga, dara kulang pala ng mga taga-GB. Mga makusugon magkarao. Sabi ko, John, ano kay John? Ako, pag baka naman may pa-foods. Arvin? Ang libre kayo ito, si Kuya John, pizza. Ay, ka tatay? Tatay, bakit ganon? Alipang po lang. Bakit ganon, tatay? Kaya, kuro contribute ito. Ano pa ba naman sa pag baga, panag-iinuman? So, paratakan. Patak-patak. Tangan yung makabakal ki, pizza. Ano, taratakan? Taratakan. Uy, tapos na ito. Taratakan. Tapos na ito. May libreng tuli, bagadigdingon yan. Sa Layman, sa Sabulod, Biyernes Santo. Biyernes Santo. So, sa Labahayan. Sumawagong kaki, sabi ni Damasa pa kangayaki. Bayawas. Bayawas. O dyan ba sa mga araw kayong mga barangay, uso-uso pa yan na, labahan. Malugom ka ngayon sa salo. Yan. Tapos, maugom ka. So, pig mong bayawas, itatapon mo dyan. Kaya, iyon, matindi, pero ngunyan, pag hindi ka sa syudad, bira ka na sanang makadangog kay mga araw kayo ng istorya. Sa ang iba ngunyan ng mga kabataan yan, takot sa araw kayan,
Ako ang nag-ano sa kuya, mga religious group. Ang nag-ano sa kuya, kang dating, kabataan ko pa. Ano na? Kabataan ko, Jesus ko. O, sabi ni 020, Happy Monday Kuya Renz at kay Ate Angel, Shandy G ng Ligaw. Uy, marino tutabi sa imo, Shandy G, kan Ligaw City. Sa mga taga-Tercer Distrito dyan sa Owas, Albay, maray na munto tabi sa inyo nga amin dyan. Sa Barangay Rizal tabi, maray na to sa Riparip family tabi. Tapos sa Redota family dyan sa Tubgon, Owas, Albay, maray na to tabi sa inyo nga amin dyan. Nagkaroon na lamang kamo. Ilingon ta kung ining extension, extension tabi kan ECQ dyan sa Metro Manila, may maray lamang na resulta sa masunod na simana. So sabi ba kan Octa Research Group, ini nga ng IITF pinag-extendir ECQ, Lidi sa NCR plus bubble. Ilingon ta kung magkaigwa magkiresulta. Tamay iling taman yan sa trend kan COVID-19 cases dyan sa Metro Manila kung sa masunod na simana magbaba na lamang. Iling-ilingon ta lamang. Pero na ba kahapon peraso kasapong hindi ako total na nairestro gari 11,000? 11,000 plus. Talagang dahil nagbababa habang naghahaloy kung warin lugod nagkaigwa kay lockdown ECQ dyan sa NCR plus bubble sa sarong simana sa kalugod naglangkaw kaso. Ayaman ang naging naging resulta ta. Pag nag-ECQ ka baga, mas dakol so mga maiiling mo talaga sa pag-tracking, agin man sa testing ng COVID-19, dakol na talaga ang maruluwas dyan resulta. Arag man baka nag-ECQ man kita dito sa probinsya, bigla baga nagtaas man so kaso dahil duman yan mas nagigpit, duman mas naaraman so iba pang mga resulta, may nagparasitive palaan. O kaya dapat talaga, ilingon ta kung anong maging epekto kay ni tabi mga tuga. Sabi ni 261, dahil man uso dito sa amin ng magpatatak, mawara ang pensyon, kaya dakulong dito sa amin ng... Ano? Sa'yo niyan. Ano ng 261 na text mo? Sa'yo niyan. Sa'yo tabi ng barangay. Sabi niya, dahil man uso dito sa amin ng magpatatak, mawara ang pensyon, kaya dakulong dito sa amin ang putso. Ano? Pensyon? Anong pensyon? Ibig sabihin, ano kayo dyan ibig sabihin kayo? Senior citizen? Senior citizen? Ibig sabihin kanyang pensyon? O sabi ni 446, rin tabi ma-lockdown, digdi po sa probinsya. Wala man pong lockdown na pigtaram. Dyan man sa Metro Manila. So ECQ, NCR plus bubble. So NCR plus bubble tabi, NCR, National Capital Region, kabos sa syudad na kabalaog dyan, tapos sa mga probinsyang Kataraning. Iyo po yan, ang nasa ECQ, ngunya na, presenteng oras. Dahil man po kita sa Albay, halos everyday may nagapot sa tuya ka yan kung may inuwarin daan ma-lockdown. Maring nga hindi ka na nag-lockdown, sige request na ma-lockdown kita. Panag-lockdown, mareklamo na. Pura na nga ni ngaya kami kipagkaon, ganyan. Panag-lockdown sa kita mataram na, ano natabi mayor, ano natabi ko, ano natabi kong, ano natabi sa mga, sa mga ayuda. O ngunya nalugod na dahil nag-lockdown, gusto lugod din na mag-lockdown, pero dahil na nga ni kita magpa-request kayo dyan, magsunod kita. Disiplina ang pinakasusi sa gawas na nangyayaring unya sa satuyang palibot. Kung kita warang disiplina, ang talagang ula kita. Malay mo, yan ang pagtatarang magkatotoo yan, dahil man lugod. Kung wala talaga kitang disiplina. Pero ito lang pagtaram na 261 na, dahil na nagpapatatama, warang pensyon, ano ibig sabihin kayo na? Pigisikid ko ba kayo dyan? Kasi si Kuya, may idea si Kuya dyan pero dahil kung Fight sa nang ulok-ulok ni tatay. Kung, ano kayo dyan? Dahil, not suitable for the listener. Gary, pag di ako nakailing, tig-senyasan sa imo ni tatay dyan. Pensyon. Ano yung nilagana pala? Mga senior citizen. Ay, sus ko, Mario Jose. Kasuhapon pa sana sa pagbisita niya to sa mga kadagatan, kasuhapon, matindi so halos panok sa mga resort tabi maski sa mga swimming pool. Kahapon may nagaragi duman, mga nakatrack so, pama nito tama. Oo, pama nito. Magiging ng mga beaches dyan sa nito. Pero pero as in, dagdakulon talagang tao. Kasi baga sa Santo Domingo, bawal ang mga aki, tas mga gurang. Nagkataripon gayo dumanta.
halos nag-aaragi, puro, Diyos ko Lord. Sama nito tapos sa 3rd district, dyan ang nagdadarayo sa mga tao ko dyan mag-swimming. So dating 1st district baga din ko niyan, nareparo niya to. Dakol masunag dakol sunag swimming, pero mareparo, mga locals na sanang yaon dyan. So sa Bakakay nga kaso hapon, hali ako dyan sa Bakakay, so biyahe daa dyan sa, maski na sa mga isla-isla na pwedeng swimmingan kan mga pamilya, paano? Orang bakanting ko niyan, maski isla, paano na? Diyan sa pigkataram na Timberland na island, so Drew Island, diyan sa Bakakay, gabos na isla, so diyan sa may pier, so pigkasakayan kan mga tao na habal ano ini? So ano nga po niyan itabi so barko na sibid-sibid, kari sibid-sibid araw kayan, halos so sa pier ko yun kang Bakakay. Paano kay mga auto, ibig sabihin, dakol so nagbabaralyo kay isla. O ibig sabihin kay paano mas kitabi sa mga isla, maski dyan sa 3rd district, sa may Sorsogon man. Ay kung nga ako nagkaaraman, nakadayon Sorsogon, ay ko aram kung paano nakalusot. Ay man, taga sa inito, sa inhali? Aling, digi sa Albay. Ay, hindi man pwede. hindi man baga tigahagadan ki, Ayaw basta pala. within the region. NCR pa lang. NCR ang tigahagadan, mga tigahagadan. high-risk areas. Ito kaya, saro lang ang entry point sa Putsyaw. At least, mamomonitor talaga ninda. Paano man, kung naon ka na ngayon sa harani, sarado, malibot ka pa sa ka. Iyo. Pero gusto ko talagang matry mga beaches dyan sa nito. Yan sa bilog na pagkabuhay ko sa Kinaban. Di ka pa nakaantos? Yan na sa nang nitong day ko na-explore. Aram mo kung paano ka maka-experience duman. Ag-down mo si Councilor Nong Dawal. Si Councilor Nong Dawal. Baka busy man ito sa Nailing ko kanina, munisipyo. nagpamahaw duman sa may kaampangan ming karinderya. Kaya apotong ko daw sa pwede man silumis na Barcena na sanang agdahon ko. Tali naman siya Day ka na duman. Kakaiba na ni Kuya Luen si Baba. Makakita duel nga na kita. Iba man ito Indian na baba. Ano? Iba man ito. Kaya man ito iba man ba kaya dyan ba ko? Kuya Luen, may sinasabi po si Kuya Renz. Iba man ito. Iba man si Baba. Bala ka. Isusumbong ta kay madam. Ay, si Baba. Iyo. Parehas masana para nito. Padinluway sabi para na sa imo. Sabi ni 446, dapat ECQ na gabos na lugar sa Pilipinas ang COVID cases. Grabing paglangkaw, dahil na nagbababa sa 10K. Ang problema nga ni Tabi 446, tanganing maging malinaw man sa maging sa itong mga paradangog. Ining 10,000 na pinagtatara mo po, sa NCR man sana po ini. Dahil man po bilog na Pilipinas. Digdi nga ibaga sa Bicol, paano gari kung sa kwan, gari sa dagat ang tadigdi kang COVID-19 cases. May mga positive na 10, may mga positive na 13, 40, pero sa bilog na Bicol na yan. Ibang ururon po yan sa NCR. So bigyan mo pong 10,000, sa NCR lang po yan. Kaya medyo mas delikado po duman. Kaya duman pigtutuwa ng kipansin kang gobyerno, duman pigi-ECQ. Digdi sa tuya, ano kita ngunyan? MGCQ. Sabi ni 446, kung magka 20K po, ma-lockdown na gabos. Dito po aram, kung mag 20K, siyempre, hindi bida, mag-lockdown naman sa Metro Manila gabos. Pero dito takapot ang decision kan IATF. Sabi ni 261, alam niya na mga kasamahan mo, sir, na dahil pwede magpatatak na mga wara ang pensyon. Kaya mas gusto nila, talungin mo si Direk Edwin, buda si Kuya Hen. Ano yung bigyan na mo? Hindi ko talaga, Ratsan po, tanong ko ni kay BP Henry, pati kay Director, kasi dawin yung 261, Pero pili ko yung dati pag i-revive sa GB, bilbid niya si Direk. Bakit, malay mo, fan ni Director. Aputo mo si Director, uwi na si Director. Hindi ko talaga, kung mawara na sa pensyon. Ano ibig sabihin ba kayo? Pasensya na, ako kaya day ko, nasabutan, Ang mga millennials ba ngon yan? Di ba nang Mga millennials, malay mo, pension man talaga. Uy, di ba sino na kuya ang palit na RD ng DSWD? Dai ko daw kasi ba si Angie, na yan. Di ba? Wala pa si ate. At ay nagpalit na. Area niya ni ate. Oo, area yan. Ibig sabihin, si RD, RD Garcia. Na siya sa ibang Naglipat opisina. na, Sa'yo dalangon niya ng Hindi ko alam. Narinig mo na ba yung team song ata ito kang DSWD na si RD Garcia nagkanta? Siya nagkanta kayo ito? Yes. Hindi mo narinig sa video? Pero may kalaban na si Dr.
Mansilya sa DOH sa pagkanta. So ito ba si Doc Mansilya, nagkakanta man pala na. Sige daw. Si RD yan ha. Si RD. Sige daw. Bakit ayaw? Laging nariyan, tunay na maaasahan, handang magsilbi sa pangangailangan. Laging malawak ang DSWD, baka naman. Agap ng tulong, lahat makakasulong. Anumang dilubyo, mapamayon man o bagyo, subok sa lahat ng pagkakataon. Magayon sa arrangement. Bagong pag-asa'y abot tanaw, higit pa sa kalangitan na bughaw. Ang DSWD Bicol, naging handang magbigay ng Pero pag-imagine ko, ganun may black timer din yung DSWD kayo. Kaya magayon lang kaya dito, Renz, nakaka-proud. Yeah. Sa bawat Bicolano, serbisyong uragon sa lahat ng panahon. Tama na. May boses pa lang si RD, ano? Matindi talaga. Matindi mas arrangement, magayon sa arrangement kang kanta. Sabi na ni DSW Region 5 hymn, RD Powers cover. Oh, matindi. May boses si RD. Magayon na ng boses ni RD. Ang boses ni RD. Lingon ta, abangan ta na sa na yan, i-play yan sigurado digdi sa GB. Sino na nga yung spokesperson ng DSWD? Day ko daw midday. Kasi ang spokesperson ng DSWD. Hindi ko na alam. Marina, alauna na. Alam na rin ni pagkapon bago kita magpaaram. May pahabol pampabati digdi sa DZGB News Online. Si Ma'am Nateng Broquesa, sabi niya, pamati po kami digdi sa sanitation disinfectant team sa PHO. Sabi niya, basta magsunod sa protocol po kita. Maray na auto dyan sa PHO. Sisay? Yan, si ma'am na nag-text sa imo. Maray na auto. Si Ma'am na klaro pala nito na nasa like ko. Sabi ni Ma'am Nateng na Broquesa, susko, dahil nasa na magparaalang kawang case ng COVID-19 sabi, yung ano po sa lalauman ay asahan ta. Sabi niya, magayon man pala si Miss Angel Mustaza. May pahabol pa Angel sa naging comments sa imo ni Ma'am Nateng na Broquesa. Magayon na si Ma'am Angel Mustaza. Bari na! Salamat po sa inyo pagkantabay. Kami po nakaibangan nindong ngunyan na lunes ni pagkahapon. Ako po ang solamente. Ang totoy naman pero dito ngayon. Dito ng Albay po yan. Renz Luna po. Kaya ba syempre sa akong kapartner. Ako man po si Angel Mustaza. Bye-bye and mabuhay. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po